Subhas nara kontraktor nang kacuklem abang phu ami thangali aphan kachama thalok ajok tovar ke klem Km-4 aphan chirok tok arada tungpen kachupudun anta lam marek tin tedet ajok tovar kache tharpen kewak saide ajok hawar arat ningkang samse kache paklang pon Lasonsi Pradhan Mantri Gram Sodak Yojana amen pen hawar arat paching thurnang pu Karbi Anglong Autonomous Council Tim Karbi Anglong Kachariatum Rong Atokano Misen Iksip atovar kasemar pi pen kapacheleng phunji aphan sisai deng ponlo bonsitami angtan pen kuti scheme nang chu endun si kam nang claim lo bonta kereset nang chikrong si hawarara aphan kilang rop alam thangnat karjuje ningke hangaling ke claim ajok claim pe oi pe ai pen si kuti atangha Karbi Anglong pen angtan ponlo Pinpur में हमरेन PWD डिवीजन के पालो PMGSY atovar kasemar tovarmen name of road MR07 Monjuli to Rongdo Teron Monjuli pen Longpai Rongdo Teron arong kilometer plia jak kiding Subhas nara contractor ke klemanam mate bill kachilong da prangji aphan quality ave pin atovar kasemar angthek klangtan Lapen ke hawararat kichok che jongdun sitami RDPP pusi akoy pipot. Subhas nara contractor claim bang phua kam kasai-oi angthek tovar semar tepen chiklo e John pling ko anta gari motor chehelat nodak anpin puta hawar araratum pen arbok pon. Kilometer pli atovar kasemar ningkan isi angbong batai hini antovar kewak adim chesemar thu nangkok polote Km-4 ke klema bang kali puke Karbi Anglong Autonomous Council ke cari anparta PWD asai phua chokomar atum chini Subhas nara pen final bill kachapalong ji aphan kidamtang aru chekloni phai trok arni arve ke jang thektik ahutsi black topping kasemar apithu photo nang humsi damchulo laso di mama tovar black topping arlo along lang kilo chok ajok kachit har kangreng kuk ke theklong ajok rat aning kang samse chepaklang si sodak kilang tali pedo nang ji lapen ahok pedakam nang pacheklem thu woi nang ji puta ke hang pedopon tangte angton pen alam hawararat ningkang samse puthak arjuik tha parabang ke sarkar tumang pilo busia prangli tumai che hok bolo bonta ke claim bang ini medat lasitu seklu yon thomar prang sila so tovar selam lo istami Ciklu jon bakta kari suli uni jela puso lasi atovar hinoda lasi la puso na bangke ilitum rong sora bangta ke ning rong nak lo lasi la so tovar bang ni sena sonte kusi ni nang to phan dia ahin ato phan nang sini rian lo lasi la subang nang litum lang pon tha la pen sarkar phan ke klang pon tha tu itu lasi lahaya tuwar ke akranti do ningkan proxy hinone pin nang ya dem lo samenon ke arnisi bakta akimia bude so tum lahaya chilangan pamime ajo ini si azida klam klepin tapan la plastar kurja ke pin lo lahaya tum akapang se enve tena jani lo amara local sarkar pudun same tum hanke bangla marik temte sang respond ave local par pudun bangke bani hang men si claimer putu nang kang sumudu velo putu thai kon lo jak kon lo kilo tum ke bang chok lo pune pu pi ni puta kino dela tame ali bang ke dak lo aga tang reng thuk lo athema ru yang si thok lak la mati koi ta batai si batai ni ne koi chon lo man ke reng thuk lo e ke uni ri kan ta khala ya dong pu gal Hamren ben Daniel Ling hi Karbi Anglong live